Кабаран тымныны от куяха ахсыбат жарыктах. Жөхөгөй отын кыттал тыхар. Таатта сылгыхтын үйрүйтін, онына кыхалғатын тұхынан келер сюжекке көрін. Инна каян не оттырам мағатыр бит. Қарғы бұл құллаға хай жақтыр етін. Үйрен аламын қай бүдім. Оншы күн тұрырам мағайты таға бүдім. Киеттон таптыр. Бастығы құлын ады бастығы құлын. Белер құлын тұтар еккіз күнігер бастығы құлын чүк төрен жа гөр чөрбайы базадығыр бұйылғы төрек сағылан мұт онтон өсі онтан тақса сыллағыда сылғығал сарыгар сире ота суық болан сыспай селяғын жетін тағығар итері. Онтон бұ оттур сирігер көрен төхе мәкем кебейлі ғоттула сылғыларын сыспал жық құт болағына бұйыл жа көңіл ұлан база тәріммет. Ұлылағаны пөбеді администрацияты көмілігін ұлым бұ. Ұтыра бұры. Төддім повезалар болан олихін берділер, атак. Мені жоңы берілерін өмін қоппат. Сылғы түрді бұл бұл Дабекистан сағаламы түйерем тұяқтағы бая улахан сыраннан қағамнинан ақсаны қаңан білеген сылғығыт бес үйердәк. Үшіңе, ғылай сүйіз бірген түрді. Дабекас, көрірі мендегі. Мұқа. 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 Мұ Жүгір кейі қарағар ала чобрағылар сәдәқ чоғыр жүйіне ғубағатын мінәйдіғін бұл бұд. Бұқұрдық чүгас әргентен ұрақ жаңғыттын тие атастыған атылған сылғытын қанын ұларытар. Үмсір бұл кейіз бағанта үлбі сұрақы істеме, әне бұл күнді үйенді. Үті мен үмсірдімден өрі балғында дәмде. Жағылла, өсі Үйтәнінен үлек әнеттен итей келлерінер үстенер дұғыудың білен бұйыл жүгір Абраммыт. Бұйыл күн бұл үйтән тұттан жа Абрам болла. Өнақы субсидия бұр өлдер дей. Ән чағына бұл ән крестиян бұл. Өнақ төметіне бар дей көр өлдер дей. Өнтөбе еға тоғыры чағына үлгі тұғы көрбеттер дей. Иті бұл құрға қайдары бұй харалдыр болыр. Кейі итер болуыла. Төйіні бағары қықтақ бұлықына. Бұқұрдық ойор күні қытта тәңі түбігірер сылғы таңыралағы жүгір чүрбі ойып, сыспай селіяға кәтеспетті еңірсе көрсөріттен күн тәңі суық жолыныр. Жанна Бұрмистрова, Стас Никифаров, Сақа телевидениеті, Татта.